Ullumikkulli makeup collectionera deadline takutinialerpakka maani qanoq inissisimanersut, qanoq aaqqissuuteqqanersut, taava neriuppunga isiginnaarluarumaartusi, aallartinnariarli. Takutereernikuuara siornatigut qanoq pinnersartarfiga isikkoqarnersoq. Skuffilli tamarmik pinnersaatinik imaqanngillat. Una qulaaniittoq pinnersaatinik imaqarpoq. Una sukujuit LF-imut atortukujuit atorninnut pappilissat. Taava aamma uaniippoq pinnersaatikka. Ukullu marluk aamma pinnersaatinik imaqarput. Taava palettikujuit uani inissisimapput. Yes. Ullumikkulli takutissavara suut pinnersaatit uani skuffimiinnersut. Ja, ullumikkulli skuffi una angineq takutissavara sumik imaqarnersoq. Tassaniippullu ulluinnarni immaqa atornerusartakkakka imaluunniit produktit anginerit pinnersaatit soorlu ukua. Taava maanna aallarteqqaassavakka karseeraasanik imaattunik pooqqinnissut ukua maaniinnerusut. Aamma tunuaniittoqarpoq maani. Una siulleq takusaqattaareernikuuarsi. Marc Jacobs bronzeri. Atukulaartorujuara iloorigakku. Iloorisakka maanngarlutik qaninnerusinniarsarisarpakka uannut. Taava tunuaniinnerullutik atorpallaanngisakka. Kisianni iloorisakka. Pinnersaatit pigisakka tamaasa iloorisarivakka. Iluarinngisakka uannut tulluutinngitsut nukamma atortarpai. Allanut tunniukkusunut ajorakkit uanga atoreernikuusarakkit. Atoreernikuunngakkit. Taava hygiejne eqqarsaatigalugu, ja, inunnut allanut tunniukkusuppallaaruppakka. Kisianni ilumut soorunami salilluarsimappata allaat. Taava bronzeri tullia iloorisara. Becca Cosmeticsiminngaanneersoq. Gradient Sunlit Bronzeri Sunrise Waves. Taava Hourglassiminngaanneersoq una Ghost Palette. Juulleriartortoq saqqummiunnikuuvoq una. Iloorisorujuara aamma ulluinnarni atortorujussuusarpara tamatiginngikkaluarpoq kisianni taamaammat qanittuaraavoq atukilasorujuusarakku. Taava Hourglassiminngaanneersoq alla Mood Exposure singersaat favoriterivara una singersaat pigisanni eqqaassanngikkaanni ikani Ilisimammit. Taava aamma Becca Cosmeticsiminngaanneersoq Shimmering Skin Perfector Champagne Poppy. YouTubemi isiginnaartartuugit pinnersartunik unnalinngilluarsarparsi. Jaclyn Hillili Becca Cosmeticsili collaberlutik sanaavat. Taqqara uani ersimmat pilaajarlugu. Taava aajuku highlighterit marluk, Dose of Coloriminngaanneersut Daisyli Katieli collaberlutik sanaavi. Una Fuego atortorujussuusarpara. Aamma innumaanut tulluuttorujuugami. Ja, paleqqanngilanga, singakujuttarpunga, uanga isumanni. Taava una Chasing the Sun atorpallaarnikuunngilara aasaq pitaarigaluarpakka kisianni suli piffissami tassani qamavallaalaara. Taarnerigami. Taava highlighter alla Anastasia Beverly Hillsiminngaanneersoq Amrezyli collaberlutik sanaavat. Kusanartorujuuvoq. Discontinuernikuugaluaramik imannak isumaqarluni ataasiaannaq saqqummersinnikuugaluaramikkit taava kisianni ukiut kingulliit saqqummerseqqippaat. Kusanartorujuuvoq. Taava una Anastasiamiiginnassagutta powder bronzeri Rich Amber. Aasaanerani uani tulluuttorujussuusarpoq. Una qaamaneruvoq uanngarniit. Taava powderi uaniippoq ataatsimooqqallutik. Soorunami uani tunuaniittoqaraluarpoq allanik. Kitsen takutissavakka. Taava Maybellineminngaanneersut Superstay powderi. Una Ivory, Ivory, aammattaaq taavali Fawn. Aatsaat soorlu oqarnittut highlighterimi amera nikittarpoq, maani qaammavunga uanga isumanni. Taava aasaanerani taarsisarpunga. Taava Rimmel Londoniminngaanneersoq una puua aserornikuugaluarpoq nakkaanikuugakku kisianni suli atortarpara. Stay Matte Powder Transparency. Taava Hourglassiminngaanneersoq The Veil Translucent Setting Powderi. Taava uani Maybellineminngaanneersut marluk Fit Me Matte Poreless Powderi, Pressed Powderi, 105-ili 220-li. Taama toqqinnaaq amermik qalipaataa nikittara. Taava singersaatit aajuku sisamat Maybelline Fit Me Blushit, una siulleq Berry 55, Nude 15, nummer 40, Peach, qillalaartortaqalaarpoq una. Taava nummer 25, Pink. Taava aamma Beauty Boximi tikitseequtiginikuusara Nude by Natureminngaanniit Natural Glow Loose Bronzer, Bondi Bronze, aasakkut atortarpara. Taava Hoola Benefit Bronzer, Mikisooraq. ASOS julekalenderimi pissarsiarinikuusara. Taava una Becca highlighteri aamma Opali. Erninnguarmi tunissutisiarinikuusara imatut pisiarinikuusara Danmarkimiikkami misilikkusullugu kisiannili angisuumik pitaarusunnanga mikisooq pitaarusunnerinikuugakku. Taava Beauty Boximinngaanneersoq una ammartakkaminngaanniinngikkunik. Laura Gelleriminngaanneersoq Gilded Honey aamma mikineq highlighteri. Taava singersaarama alla Pixi by Petra Beach Rose-imik atilik naturlisorujuuvoq taanna. Taava Maybellineminngaanneersoq City Bronzer nummer 200 medium cool. Contouritut atornerusarpara taanna. Taava ColourPopiminngaanniit highlighterit una siulleq Flexitarianimik ateqarpoq. Qaamanerpaajuvoq ukunani pingasuni. Taava Lunch Money kuultitaqalaarneqavoq una. Taava aasaanerani tulluunnerusoq una Fire-imik atilik. Maanna taarpallaarpoq. Taava Beauty Boximi tikitserutinikuusara Morpheminngaanneersoq highlighteri Spark. Suli taanna atunngilara takuinnarnikuuara qanoq innersoq, kusanartorujuuvoq. Immaqa saavani initsittariaqaraluarpara taanna. Atorniatsigu. Taava Wet n Wildiminngaanneersoq Precious Petals. Kusanartorujuuvoq. Kisianni atorpallaarnikuunngilara, immaqa saavani initsittariaqaraluarpara taanna. Assitti. Taava kutunorluit takusinnaaguninngilassi aamma ingerlatsippallaarsinnaanngilara una. Jeffree Star Cosmetics-i taamani Manny MUA-li kammaginngilarami collaberlutik sanarinikuusaat highlighteri Uranus-i. Kusanartorujuuvoq kisianni atorpallaarneq ajorpara allanut aamma peqalernikuugama. Kisianni kusanartorujuuvoq, ja, collector's item miinipajaarnerup immaqa. Taava una Maybellineminngaanneersoq color correcting concealer. Misilinngilara suli atunngilara. Kisianni aana uani pisariaqartikkikku. Taava Ofrali NikkieTutorialsilu collaberlutik highlightiliaat Space Baby. Taanna tungujortoq naluarsittanersoq. Tungujorneruvoq imannak isigalugu qallattat. Tungujuinngilaq. Kisianni tungujortortaqarpoq. Taava taamatut aasiit ingikkunninngisakka produktit. Una BH Cosmetics That's Hot Eyeshadow and Blush Palette. Pinnersaatimik siulliit ilaat. Taamani pinnersaatinik iluamik tassami qangarujulluinngitsoq kisianni maannatuut pinnersaatit soqutigilernerani aallartinnerani pitaarinikuusara. Taava pinnersaatit akisulaartunik pitaareqqaagara Facebookikkut køb-salg-butik pisiarinikuusara. Innersuukkusuppallaanngilara iluamik pinnersaatit salitsimanngippat soorlu øjenskyggit, mascarat. Mascarat allat atornikuusaat atorniaqinasigit. Kisianni soorlu makkua øjenskyggit salilluarsinnaapput qaava tungaa. Kisianni innersuuppallarnerpara pinnersaatit atornikunik pisitsallunga. Aamma immaqa ilitsi. Kisianni aana uani Too Facediminngaanneersoq immaqa takorloorsinnaavara juulleriartornerani saqqummersinnikuusaat. Taava Beauty Boximi aamma tikitseerutiginikuusara Incredible You Glow Girl Cosmic Blur Iridescent Jelly. Jelly-uvoq qillalaartoq. Unicorni qalipaat immaqa. Taava uaniippoq Wet n Wild Mega Glow Contouring Palette. Contouring Dulce de Leche. YouTubertartugut qangali nalunngilara favoriterinikuugaat YouTubertartugut. Taava nakkatagaq tunorlermiittoq una palette Oframinngaanniit pisiarinikuuara. Taava qalipaatit marluk Makeup by Dahliarami tunissutisiarinikuuakka, iluatinngisorujuuakka. Alillataasarpakka kisianni atorujunik ajorpakka, isumaqartorujuugama uannut. Una Prom Night, taava una Creme Brulee, Makeup Geekiminngaanneersoq. Taava ja, iluatinngisakka tunorlermiittarput, isumaqartitakka tunorlermiittarput atorpallaarusunngisakka. Uunga nooriarutta, tassaniipput foundationillu concealerillu. Foundationerpallarneq ajorama concealerit favoritterisorujussuusarpakka kiinannut, bronzeri eqqaassanngikkaanni highlighterilu. Taava kisianni, ja, concealerit atortorujuuakka ulluinnarni. Taava ukua Maybellineminngaanneernerit uku tamarmik. Tamaasa iluarivakka. Tamaasa. Una suli misilinngilara iluamik. 24 hour full coverage foundationi. Taava ukua marluk iluarisorujuuakka. Dream Satin Liquid Foundation Hydrating Serum. Taakkua foundationeraangamik atsiaq atuinnartarpakka, puussitik atorneq ajorpakka. Amera panerami taava iluarinerusarpara atsiaq. Taava una Luminous Smooth Foundationi. Taava una BB Cream, Dream Satin BB Skin Perfector Beauty Balm Hydrating Serum. Taava una ColourPopiminngaanniit No Filter Sticki atornikuuara immiussillunga aamma. Taava uani Maybellineminngaanneersoq Master Contour. Taava concealeri ColourPopiminngaanneersut ukua No Filter Concealeri marluk. Aamma uani sisamat taava C7 C8 taava una color corrector Peach taava C8 Extra. Makeup Revolution Conceal and Define. Taava una pisiarivara qanittumi Laura Mercieriminngaanniit atukkakka nungulaariarlugit atugassara. Taava aamma Dalageriminngaanneersoq concealerinngikkaluarpoq kisianni uaniitippara eye primer. Taava Maybellineminngaanneersoq Dream Lumi Touch marluk qalipaat assigiinngitsut aappaa 02 aappaa 03. Taava Maybellineminngaanneersut ukua aamma. Ukua immaqa ingittariarinnguleqaluarput kisianni suli paarivakka qangarujullu pisiarinikuusakka. Una aamma color corrector meqqarmarsaat ukua pingasut Instant Anti-Age Eraseri. Taava Maybellineminngaanneersut ukua Fit Me qalipaataarnerit maani taarpallaalaarput. Taava una suli misilinngilara Super Stay 24 Hour Concealer. Taava Tarteminngaanneersut marluk. Taava maani ungnoriarutta skincare-ersaajuneripput primeri, cremit, ja, taakku naluara soqutiginarnersoq kisianni uaniipput tigoriaannaallutik uannut cremersaat. Taava ukuninnga marlunnoriarama ulluinnarni atornerusartakkakka aajuku uani uaniinneripput. Una Hollywood Flawless Filter Charlotte Tilburyminngaanneersoq puua atatippara iluutigiga ippakkusunnginnakkit iluaniittoq. Taava Maybelline Fit Me pingasut 20 15 10. Taava lip linerit rasaat nuutit aappal. Lip lineriniaraangama uku qalipaatit atornerusarakkit. Taava uaniipput mascarat. Qimeriannut iligasaat Kevyn Aucoiniminngaanneersoq. Taava mascarillu ukua YSL-iminngaanneersullu lip balmit. Uaniitsinnapput. Taava mascara aajuku uani ammasiitikka. Taamaalerniartarpunga aatsaat nungukkaangakkit ikiligaangata aatsaat nutaamik ammaaseqqillunga. Taava maani naaggallartut aajuku uani atukkakka. Maybellineminngaanneersut pingasut The Falsies Push Up Angel. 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 The Falsies Push Up Drama. The Colossal Big Shot Volume Express Mascara. Taava ukua Beauty Boximi tikitteerutiginikuusakka Bobbi Brown mascara. Lancôme mascara. Pureminngaanneersoq mascara. Ja, skuffimi una piareerpoq. Ja. Neriuppunga nuannarigit, nuannarigukku likeriuk, subscribersimanngikkuit subscriberina, ilerusukkukku delerlugu. Kammalaatitillu ilaquttatillu subscribeqquniakkit taama kaliartortigisigut, taama nuannertigisoq. Ja, tulliani takoqqikkumaarpugut. Bye.